Подарю тебе ландышки. Милая, мы давным-давно друг друга оба любим. У нас семья бабушка, мамушка, мамашка, папашка. Все, что сказал, у нас сильные тархи. Они радостные уже. Хулас, якында Афонакен билан Улугбекен савчилыкке келады. А ты тоже семья предупреждал, у нас сильные тархи? Йок, мы хали айтканым, йок. Бір минут, қызым. Амак. Тоқтаң, гапырмай. Біләмін, қыз езді скаутке ұшап қыдырып жүріпсіз. Кім білән жүріпті, нама қып жүріпті. Мендей қышлақ бачаға қыз езді бермоқшы емассіз. Чүнкі авторитетіңізге туры келмеймін мен. Йоқ, бача, просто мен шу долларды мен. Сіз мені сүйгенімді пулге алмастырмапсыз, тоғры ма? Амакжан, мен еш қашан сүйгенімді пулге алмастырмаймын. Чүнкі мен гинида емасмын. Пулларыңыз менге общий керек емес. Менге қарап телефон тұрып, сүйген махаббатым керек, мен банкоматты іздетіп көтінге тықтың ғой оны. Амаджан, тоқтай. Мана iPhone 15 екеуміз рамыз, құппа? Анайжан, егер iPhone-ым жоқлығына қатынан болса, екеуімізді де бұғылатады. Сенмей өлгір кетті. Себебі дитлекче біз мен я оставлю тебя, виноват та шей разы.